бачӀана, бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда лъикӀлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ кинабго рахъалъ кучӀдулъ ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо кивехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ХӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, Расул ХӀамзатовасул «Авар мацӀ» абураб кочӀол мухъаздалъун гӀадада гуро дица передача байбихьулеб бугеб. Щибаб соналда 21-абилеб февралалда тӀолабго халкъалъ кӀодо гьабула рахьдал мацӀалъул къо. 1999-абилеб соналъул 17-абилеб ноябралда ЮНЕСКОялъул Генералияб конвенциялъ 21-абилеб февраль лъазабуна рахьдал мацӀалъул халкъазда гьоркьосеб къолъун. Ва 2000-абилеб соналдаса байбихьун щибаб соналъ гьеб къо кӀодо гьабула тӀолабго дуниялалда. Гьеб къо бищиялъе гӀиллалъунги рикӀкӀуна 21-абилеб февралалда 1952-абилеб соналъ ккарал лъугьа-бахъинал. Гьанжесеб Бангладешалъул тахшагьар Даккаялда полициялъул гулидаса хвана студентал, демонстрациялъул гӀахьалчагӀи, жидер рахьдал мацӀ цӀунизе къватӀире рахъарал. Гьез тӀалаб гьабулеб букӀана гьеб рикӀкӀине хӀукуматалъул мацӀазда гӀаммаблъун. Рахьдал мацӀ, мацӀал цӀуниялдехун хасаб бербалагьи гьабизе хӀажаталлъун ккана Россиялъул гӀемер миллатазул областалгун краял ва республикаби. Гьаб заманалда ясли-ахазда, школазда бицунеб мацӀлъун лъугьана гӀурус мацӀ. Дагъистаналъул миллатазул, гьенир гӀолел лъималазул жидерго рахьдал мацӀ лъангутӀиялъул хӀинкъи буго. Гьединлъидал рахьдал мацӀалъул къоги хӀисабалде босун, дида ракӀалде ккана ТӀануси росдал библиотекаялде сапар бухьине. Гьениб гӀуцӀун букӀана цо гьитӀинаб тадбир. Нилъер жакъа мероприятие буха магӀарул мацӀалда хурхун. МагӀарул мацӀ буго нилъер рахьдал мацӀ. Гьеб буго нилъее анкьнус бица, жакъа къоялъги нилъеца бицун бугеб мацӀ. МагӀарул мацӀ буго бищун дуниялалда берцинаб, гьуинаб ва бечедаб мацӀ. Нилъеда тӀадаб буго нилъеда батараб магӀарул мацӀалъул къимат гьабизеги ва гьеб цӀунизеги. МагӀарулал руго цӀакъго цебесеб, цӀакъго некӀсияб тарихалъул гӀадамал. Нилъер гӀадал шагӀирзаби лъил ругел: ЦӀадаса ХӀамзат, Расул ХӀамзатов, ЧӀанкӀа, ГӀихъуса ГӀали ХӀажиев, ХъахӀа-Русута МахӀмуд. Гьез цӀунана магӀарул мацӀги, миллатги, цӀарги, ватӀанги. Расул ХӀамзатовас хъвана гьадин: «Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун». Нилъеца, магӀарулаз, адабиятги, маданиятги, мацӀги кӀодо гьабичӀони, лъиениги нилъги, нилъер мацӀги, тарихги хӀажалъуларо. Дие бокьун буго рагӀи кьезе Залму МухӀаммадовалъе. МагӀарул мацӀ ккола Дагъистаналда бищун кӀудияб халкъалъул мацӀ. МацӀ цӀунизе ккола нилъ магӀарулаз. Гьеб магӀарул мацӀ ккола нилъер миллаталъул паспорт гӀадаб жо. Миллат гьечӀо, мацӀ гьечӀони. МагӀарул мацӀалъул берцинлъи, камиллъи, гьеб нилъеда бихьизабула гьел нилъер магӀарул классиказул асараз. ГьабсагӀатил ПатӀиматицаги рехсанаха, Инхоса ГӀали-ХӀажиясул, ЧӀанкӀал, гьел ЦӀадаса ХӀамзатил, гьел асараз цӀаларав чиясда гурони, гьелъул берцинлъиги камиллъиги бичӀчӀуларо. Гьелда жаниб буго кинабго магӀарулазул яхӀги, ламусги, адабги, берцинлъиги, кинабго бахӀарчилъиги, кинабго жан ячун вуго гьел асараз. Гьел цӀалуларев чи щивав магӀарул чиха ккелев? гьеб кинабго лъаларев чи, гьел магӀарулазул качество кино гъорлъе чи щивар магӀарул чиха телин нилъеца. МагӀарул мацӀ гьанчи лъалареги руго чагӀи. Гьел чагӀи магӀарулал ругил айз нилъер ихтияр гьечӀо. Щибниги эбел-имсуда бараги ю гьеб, садикалдасанго лъали гьечӀо гьеб, МухӀу Гьиматович ГӀалиевасул руго гьадинал рагӀаби, бищун талихӀ къосарав чи вугила жиндирго рахьдал мацӀ лъаларев чи. Гьев чи вукӀинарищха цӀикӀкӀарасул адабги, нилъер мацӀ лъаларе, жодорго бабушкаде, прабабушкаде, цӀикӀкӀар чагӀаде аскӀове щванани, магӀарул мацӀ лъимада лъали гьечӀони, гьезул щи адабги хъатирги вукӀине. Гьанчи дида лъалаха, рикӀкӀада руги, нижер росулъ ругоха лъимал Тюменалда рукӀара. ГьитӀина садикалда ругел лъималха, гьание щвезун вуха, дозие тӀаде лъимерги гьабун, эменги татарав вуги. Гьадал лъималада гьабсагӀатил дида дуда гӀадин лъалев магӀарулъ кӀалъазеха, лъикӀун. Гьадакъалда садикалда гӀурал лъимал руго, магӀарулалъ кӀалъачӀилаха жеги, изда айзе-айз кӀвечӀилаха рагӀийилан. Гьанчи дун гӀемер ургъул хосда дун цо лъадае унигун, кийинугун цеце рукъунха лъимал, гьитӀин садикалда ругел лъималха, цоцазда чвархъил гӀурусалъ гаргадилев ин. Гьагъаб жо росулъги рукъун, Тюменалда ругел лъималада малъизе лъали эбел-имсуда гьагъаб мацӀха, эмен магӀарулав гури чагӀада. ГьатӀаалда росулъги рукъун гьагъаб жо щияр жо унили, гьеб жо дида бичӀчӀулароха гьедин жал. КӀкӀалахъан хъуялда иххал чвахулеб рорхатал мугӀрузул росулъ гӀуна дун ва дир киниялде къулун эбелалъ ахӀулаан кучӀдул авар мацӀалда. Долда гьабсагӀатги рекӀелъ батила дица тӀоцебехъе абураб рагӀи: бабаян, дадаян, дациян гьеле, гьел авар рагӀаби абуна дица. Дида рекӀелъ буго гъасда инсуца бицунел рукӀарал мугӀрул маргьаби, магӀарул мацӀалда цӀалана дица тӀоцебесеб къиса, тӀоцебесеб кечӀ. Рокьула дие гьел маргьаби, кучӀдул, кинидахъго дида рагӀун рукӀарал, ва амма кӀудияб дуниял гӀалам рагьана дие цо батӀияб мацӀалъ. Гьелъ лъазе гьабуна гьаб ракьалда тӀад гьудуллъигун рокьи тӀоцебе дида. Гьеб мацӀалъ кӀалъалев вукӀана Пушкин, гьеб буго кӀудияб гӀурусазул мацӀ. Гьебгун цадахъ ана дун мугӀрул рахун, рохалил гӀумрудул бакъуде данде, рекъелгун дуниял гьаб гӀурус мацӀалъ цо къокъаб рагӀиялъ буго абулеб. Нилъеда лъала, лъимал, гьалмагъзаби, нилъер Дагъистан буго бищун кӀудияб миллатал гӀемераб Дагъистан. МагӀарулал абун, залмуца абухъего бищун цӀикӀкӀараб миллат буго. Амма мацӀазул бицунеб мехалдаги гӀалимзабаз чӀезабулеб буго, тӀолабго Дагъистаналдайила цебе букӀун бугила цо магӀарул мацӀ, рикь-рикьун араб мехалдайила гъоб хис-хисун бугила, гьединлъидалила лак, лезги, дарги мацӀаздейила, нилъер мацӀазде данде кколел цого рагӀабиги хутӀун ругел. МагӀарул мацӀ гьеб нилъеда лъала, нилъер районалъул мацӀги, Казбек районалъул, Сокол районалъул мацӀалги, северияб рахъалъул районазул мацӀалги данде кьучӀой босун гӀуцӀараб болмацӀ букӀин. БолмацӀ нилъеда лъала литературный мацӀ гӀадин кинацаго бицунеб ва хъвазе хӀалтӀизабулеб мацӀ букӀин. Кинаб хабуй нилъер магӀарул мацӀ? МагӀарул мацӀ буго бечедаб, берцинаб, лъимал. Нужеда ккоге, гъуб гӀурус мацӀалдаса къабихӀ бугилан. ГьечӀо, гъулъулъ ругищин берцинал чвахун рачӀунел рагӀаби, гьайбатал гьаркьал, гъол лъаларо дида щай рукьул рикӀи гӀол гьечӀали, гьанчи гӀемерго гьечӀо гъозул чвахиги, гъозул гвангъиги, гъозул берцинлъиги бичӀчӀули. Гъоб киназул рекӀелъ къан буго, киназго бицунего, мацӀ бицунел чагӀи дагьлъулел ругила, гьебила лъугӀиялда хӀинкъун бугила. ЛъугӀи гьеб ккола, лъимал, нилъер миллатги лъугӀар заман. Нилъ гьечӀи заман, нилъер хьвади-чӀвадил, нилъер гӀадатал, нилъер рукӀа-рахъи, нилъер цӀар, нилъер махӀ, кинабго жо жаниб бачар жо буго, нилъер рохел, чӀухӀи, нилъер авар мацӀ. Гьеб ахӀана Расулица жиндирго кочӀолъ. Гьесул, нужецаго халаби, гьесул эмен ХӀамзатил руги, кодоре кӀанцӀун рачӀунеб гьайбатал, тӀадагьал, чвахулел лъим гӀадал рагӀаби, халаби цохӀого-цохӀо. Вори, цӀали, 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 дир цӀодор, цӀияб батӀан тӀигьазаби берзул нур. Ну, халаби, лъимал, Гьагъаб заманалдаго, гьагъав ХӀамзатил гӀумруялъул нужеда дагьаниги гъоб жо гьуматила, щайил абуни щугӀил классалдаса бахъара, жегиги гӀодугӀан классаздаги гъоб жо гьабула, гӀезегӀан захӀматалъул гӀумруялда чи вукӀана гъо, амма гъосда бичӀчӀана берцинабги, сурухъабги, цинги халкъалда бичӀчӀизабизеги, халкъалъул кодое кьезеги, гӀадаталги, кинабго жо гъоб жо гьавуна. ГӀажам гъоб цӀали гьабурав чияс лъазабуна, лъимал, гьаб цояб цӀалиги. ЦӀалана, цеве тӀуна, тӀовитӀана дуниялалдаго. Хал гьабе гьитӀинав, росулъа кӀудияб батӀаналда цӀар рагӀарав Расул, мацӀ, гӀурус мацӀалъищ хъвадарулев вукӀара? БукӀинчӀо, лъимал. Расулица хъвалев вукӀана жуз цӀализе лъугьунехала, жинца хъвара диктанталдайила, 100-ялда хадув ошибка букӀанила, гъалатӀ букӀанила, щай гъоб гъо цӀализе восара. Гъусул пагьмуги, гъусул гъварилъиги, гъусул пасихӀлъиги, гъусул бегӀерлъиги бичӀчӀун, гъуба хӀалтӀулел ругел гӀадамазда. Гьеле гьедина, гӀурус мацӀ лъанилики абун, лъимал, гъоб мекъаб жолъун бихьула дидаги, щайил абунани, пикру гьабизе лъалеб гьечӀунани, например, нужеца хал гьабе цогиги, цӀалулеб гьечӀунани, цӀалараб жоялда ургъули гьечӀунани, нилъего суал кьоли гьечӀунани, щайда гьаб гьадин буго, щайда гьадинисан букӀине кколилан, гъойха нилъерго жаниса пикраби хӀалтӀули гьечӀунани, нилъер рухӀияб дуниялги жаниб буги бечедаб гьечӀунани, нилъер гъоб гӀурус мацӀ лъанилиги, амма гъолъулги цебетӀе бачӀунаро. Нилъеца нилъетӀаго тӀад хӀалтӀун, гъобги цӀалун, добги цӀалун, амма бищун цебе дида ккола, нилъ магӀарулаллъидал, нилъее рахьдада цадахъ эбелалъ майилан кьура гьагъаб рахь, рахьдада цадахъ кьура мацӀ, нилъеца лъазе кколел гъваридго, лъимал. А гъваридго щиб жо букӀине? Бакъва кӀасара чед гӀадин, тӀаса-масаго рагӀаца бицун толев вуго гъобха. А щай, нилъер гъоб буго бечеда. Нужеца халай кицабазде, нужеца халай биценазде, абиязде, фразеологизмабазде. Гъоб кинабго сунца цебе тӀолеб? Ну, цӀалдангӀан, цӀалдангӀан, гъол маргьаби цӀаларгӀан. Дида ракӀалда вуго дир кӀодо эбелалъ. Ну, щай, гъузул заманалдаги букӀун буго гъоб, доб заманалда нужер гӀадин телефоналги, телевизоралги жоги гьечӀехала, гъастӀеги ракӀарун бицунеб букӀун буго маргьаби. Гъо маргьабаца гъузул жанисеб дуниял бечед гьабулеб букӀун буго. Гьаб сагӀаталда жани маргьабахъ гьенеккизе бокьулев чи гьечӀо, маргьаби цӀалулев чи гьечӀо, цӀаланиги гӀурусалъ рукӀунел руго, кечӀ лъазабизе бокьулев гьечӀо, кечӀалда тӀа гъоб жо гьабун цӀалун интерес кколев гьечӀо. Газетаги цӀалулев гьечӀунани, тӀехьалъулги босулев гьечӀунани, гьоркьов бицунеги гьечӀунани, гъоб бакъ бухӀарайхала лъин гӀадин, нилъерги къун инехъин буго. Гьединлъидал бокьилаан, лъимал. Ну, кӀуди чагӀазда лъала, бицуна. Бокьилаан дие нужее ракӀ-ракӀалъго бокьизе, цӀализе, бицине, гӀурусги лъазабе, но гӀурусалдаса цӀикӀкӀун нужеда лъазе ккола нужерго мацӀ. Сахлъи нужее, бергьенлъаби нужее, рохел нужее, киназего баркала. МагӀарул чиясе кидаго хирияб ва къиматаб букӀана жиндирго калам. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб хиралъи бихьизабулеб хӀужалъун ккола, нилъеца нилъерго мацӀалда рахьдалилан аби. Нилъ ккола магӀарулал, цогидал халкъаз нилъеда абула аварал абун. Дагъистаналда ругел 30-гӀанасел мацӀазда гъорлъ магӀарул мацӀ бицунел гӀадамазул къадар бахунеб буго гӀага-шагарго 800 000-гӀанасев чиясде. ГӀалимзабаз чӀезабун буго цо кидаялиго Дагъистаналда ругел гӀемерисел халкъазул цого мацӀ букӀин. Заман анагӀан гьеб бикь-бикьун батӀиял мацӀазде сверун буго. Авар мацӀ бицунеб меседил кини кинацаго гьорой рехулеб буго. Гьеб мацӀалъ кинидахъ ахӀулел кучӀдул дахӀа-бабадацин кӀочон тун руго. Баю-баю бачун кини кӀикӀизе, кӀодо магӀарул мацӀ кида кӀочараб, гулять пойдёмилан гаргазе ккани, кӀуди дахӀадада гӀурусалъайищ? Хварал мацӀалгицин чӀаго гьарули, чӀагояб авар мацӀ щай хвезабулеб? Хабалъа рахъунгин лъазе тӀахьал цӀалулин, авар мацӀ лъицадай цӀализе бугеб? Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулакги кӀикӀана нилъер. Гьаб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда, нух битӀагийилан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун, Рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасратлъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул. Гьаб нилъер магӀарул мацӀалъ киниги, киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, дир умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб, урхъула духъ авар мацӀ. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, хӀикматав имам Шамил аваралъ кӀалъалаан. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, МахӀмуд, ЦӀадаса ХӀамзат, цӀар арал назмучагӀи, нилъер мацӀалъ цӀализе. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, харбал, кучӀдул, маргьаби, кицаби, бицанкӀаби, кинабго дида лъазе. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, гӀедал берталъе ине, ккедал ахӀуд вахъине, росулъе щвезе ине. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ, дида тарихги лъазе, Дагъистанги бокьизе, кьолбол васлъун вукӀине. Малъа, эбел, рахьдал мацӀ. Нилъер миллаталъул тарих-гӀадатал гьеб мацӀ кӀочон тани, кин лъазе ругел? Кьолониб кверги чӀван чоде кӀанцӀулел, бахӀарзазул къиса кисан рагӀилеб? Дагъистан чурхъизе чапхъад рачӀарал, нахъ чӀвазе ахӀичӀищ миллиял мацӀаз? ЦӀуни ВатӀанилан, цӀуни яхӀилан ХӀамзатица тараб гьечӀищ васигат? МацӀ кӀочене тани, Шамил кӀочена, АхӀулгохӀ билила, МахӀмуд лъаларо, ГӀали-ХӀажи, ЧӀанкӀа, кици биценал, халкъиял асарал рилун лъугӀила, миллатги лъаларел, мацӀги лъаларел. Лъималазул хьвади щибдай букӀинеб, бокьухъин хьвадиги, тохаб гӀамалги чияр гьаз босани, суруларищ нилъ? МагӀарулазе магӀарулаллъун жалго рукӀин кӀвар бугеб жо бугебдай? Дун магӀарулав вугоилан абураб жоялда жаниб кинаб букӀаниги магӀна лъолебдай магӀарулаз? МагӀарулав ватичӀого татарав, узбекав ватун вукӀаравани, хисизе жо букӀанадай? БукӀун батуларо. ГьечӀо гьабсагӀат магӀарулав цогидал миллатаздаса ватӀа вахъизе лъалеб. Цебе умумул чӀухӀулел рукӀараб я бахӀарчилъи, я рукӀа-рахъин, я хасият-гӀалам, я ретӀа-къай, я мацӀ. Унго-унгояв магӀаруласул букӀине ккола миллаталде рокьи ва гьелдаса чӀухӀи. Бугищха нилъер гьеб? ГьечӀо. МагӀарул росабалъ эбел-эмен гаргадулел руго лъималазда гӀурус мацӀалъ. Щай лъималазда гӀурус мацӀалъ кӀалъалевилан гьикъани, гӀурус лъазейилахайин абула. Гьукъаниги лъачӀого хутӀуларо гьанже гӀурус мацӀ. ГьебгӀан гӀемераб жо гьечӀо нилъеда сверун. ГӀурус мацӀалъул лъеца росун инел руго нилъ. Цо-цоязул гъоркье хӀатӀалцин рихьулел гьечӀо. Жакъа нижер библиотекалда букӀана данделъи магӀарул мацӀалда хурхараб. Нижеца ахӀун рукӀана районалъул центральный библиотекалъул хӀалтӀухъабиги, рукӀана лъималги. Нижеца бицана ха рахьдал мацӀ кин цӀунизе кколи, кин гьабизе кколи мацӀалъул къиматилан. ПатӀимат, нужер библиотекалда рахьдал мацӀалъул тӀахьал руги, магӀарул мацӀалъул? Нижер библиотекалъул 225 тӀехь бугоха. Элги гӀоларо нижер лъимал рачӀун эл цӀехезе. Лачен журнал кьолаха магӀарул мацӀалъ гӀисинлъиялъе, чӀахӀияхъе, эл руги тӀахьалги кьола. Проблема руго, тӀахьал гьечӀого. Цо дагьаб магӀарул мацӀалъ кӀвар кьун лъикӀ агъула учительзацаги ха магӀарул мацӀалъ тӀахьал цӀализейила, захӀмалъи бугила жодое лъималазда магӀарул мацӀ малъизе. Дуда щай кколеб, щай гъоз магӀарул мацӀ бицинчӀого гӀемер гӀурус мацӀ бицун йигилан? Лъаларо гьанчи ал, телевизоралъухъги ралал, мультикахъги, трубкал жаниги рукӀун яхъала, магӀарул мацӀалъ нижер ани рачӀарахъцин кӀалъала гӀурусалъ. Дица ал, вей, гьал шагьаралъ рачӀарал лъималицин гурищила, гурел жал анисил ал. Гьедин рукӀунха лъиялзул гӀемерис гӀурус мацӀалдехун босун-ха. Рокъо эбел-инсуцаги бицуней ратилаха. Эл батилин кколха дида. Кинха гьеб магӀарул мацӀ цӀунизе ккол, кин хӀалтӀизе кколел церухъ? Гьелда тӀад хӀалтӀизе ккел тӀахьалги цӀикӀкӀун къватӀире риччанани, районалъги цо дагьаб тӀаде кӀвар кьунани магӀарул мацӀалде. Киса-кигоха Дагъистаналда кьуни лъикӀав вукӀинил кколаха. Нужер библиотекалда гӀол-гӀоларел рахъал кин ругел? Жер библиотекалда тӀахьал гӀунгутӀи ругоха лъиялазе. Детский литература гӀемер гьечӀоха. Гьел гьеб проблема бугоха нижер. ТӀад рачӀун цӀи тӀахьалги гьечӀо. Гьел гьеб тӀахьалдасан гьечӀищха библиотека гӀуцӀу, гьелъул проблема рукӀунха нижер. Дуниялалда буго 7000-гогӀан мацӀ. Абизе бегьуларо цояб бечедаб бугин, цояб мискинаб бугин. Амма нилъерго бацӀцӀадаб магӀарул мацӀ цо щаялиго бихьула бищунго берцинаблъунги, бищун гьайбатаблъунги, ккола гъваридал кӀкӀалабахъеги рорхатал мугӀрузул тӀогьаздеги щолин гьебилан. ТӀокӀаб жо щай ЦӀадаса ХӀамзатги, БакьайчӀиса ЧӀанкӀаги, Расул ХӀамзатовги, Фазу ГӀалиеваги кӀалъарал гӀеларищ нилъер асилаб берцинаб мацӀалда? Расул ХӀамзатов, «Дир лълъар». Дица гьекъола лълъар бакъалъул рахъалъ, бакъалъул киналго чӀоразул рахъалъ. Йохъ, дун хӀинкъуларо бакъин абизе дир йокьулелдаги, дир лъимадаги. Дица гьекъола лълъар хӀанчӀазул рахъалъ, наял тӀад рещтӀунел тӀугьдузул рахъалъ. Найилги тӀогьолги гӀадинаб гурищ гӀишкъу бергьаразул балай букӀунеб? Хаслихъе югалде даим къокъунел къункърабазул рахъалъ гьекъола дица, биччай цохӀониги камунгутӀизе киналго ихтаде нахъги руцине, кьурулъ эхетараб, лъурдул кӀичӀараб ритӀучӀасул рахъалъ гьекъола дица, биччай чанахъанас кьвагьараб гулла кьурулъ къанхутӀизе элда щвечӀого. ГӀисинал гъутӀбузул рахъалъ гьекъола, эл ракъвангутӀизе, къунгутӀизе. ГӀисинал лъимадул рахъалъ гьекъола, эл дагьал гӀодизе, гӀемер релъизе. Дица гьекъола лълъар гьудулзабазул, киназулго рахъалъ, щивасул рахъалъ, рикӀкӀаде аразул, аскӀор ругезул, адрес лъаларезул, лъалезул рахъалъ. Дица гьекъола лълъар, магӀарул чӀужу, багӀараб бакъ дуе гвангъун букӀине, дур ургъел, дур захӀмат жеги бихьиназ тӀаса босун гьечӀо, гьеб дида лъала. Дица гьекъола лълъар рагъал гьарурал, ругънал киналниги данде рачӀине, хабалъ рукъаралги къоно чӀваралги чӀаго хутӀаразда кӀочонгутӀизе, биччанте ракьалда цӀиял рагъазул цӀаял тӀокӀалъ берда рихьунгутӀизе, лъикӀал гьудулзаби, гьалагал гулбуз нилъер мухъазулъе рахъунгутӀизе. Дица гӀадамазул рахъалъ гьекъола, гӀагарал, божарал батӀалъи гьечӀо биччай гӀадамазе гьаб ракьалда тӀад макьу гьуинлъизе, хӀинкъи лъугӀизе. КӀудиял гьитӀинал улкаби рукӀа, кӀудиял гьитӀинал миллатал рукӀа, биччай цо гьитӀинаб миллаталъул чи гьитӀинго лъидаго вихьунгутӀизе. Риччай фамилия хисичӀого гьел гьаб дуниялалда даим сверизе, биччай щивас жиндир миллаталъул цӀар анкеталда чӀухӀун ракӀ-ракӀалъ хъвазе. Нилъер ракь кӀудияб гӀатӀида буго, гӀела киназего гьаниб чӀезе бакӀ, чӀухӀарал цӀвабзазе зоб кинигинан, карачалабазе ралъад гӀадинан, риччанте зобазда цӀваби кинигин, кенчӀезе гӀадамал дуниялалда, риччанте ихдаде тӀугьдул кинигин, тӀегьазе гӀадамал дуниялалда, риччанте цоцазе канлъи, хинлъи кьун, цо хъизан букӀине тӀолго халкъалъул. Дица гӀадамазул рахъалъ гьекъола. ЧӀахъаги гӀадамал дуниялалда. Биччанте киназго гӀун бачӀунеб гӀелалда гьитӀинго малъизе магӀарул бацӀцӀадаб мацӀ, бичӀчӀизе гьелъул бечелъи, кьезе гьеб цоцахъе. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.